Мотор арыыталарыйар, хаһан арыыталарыйбытын билбэппин атаак. Массыына маннын атаак көрөлүк эбиппин Уонна бу маста арыыталарыйыахтаах бүгүн. Томс арыы официальный дилердара буолаллар. Арыы арааһа барыта манна баар бу. Бу хаустаҥа фильтр олордуохпут. Негр буолбут негр. Эҕэрдэ буолуохтун, подписка, лайк. Оҕо дьон да зиһиттик баһна. Саам я. Пинида. Антифриз. Татачи. Маннык арыы куттубут бу. Коробка арыыта сүүрэ турар, хап-хара. Коробка бар арыыта уоха жууппун. Тоҕо бу стаасылар туакка жуута инне курдук. Массыынам бараххан жа хуу диирэ олу. Күн эргииринэн кутуохтаах маннык. Маннык эргит-эргитэ. Заменабыт аттыгар автомойкалаах. Икки грузовой бокс кэнэ бар, түөрт легковой. Элбэх пеналаах мойкаҕа точнее сылдьалыкпын. Олоҕо эҕэрдэ пеналара. Ол иһин испиэдаанчы хава кухханаан төһөтөҥнөри. Оруу нөүүдүкчү. Вентиляторым бу сылдьар электровентиляторым. Ыраах айаҥҥа турунарбар күүс көмө буолбуттарыгар ис сүрэхтэн махтанабын. Томс Oil кэлэҥит уларыттараарыҥ. Дьэрэ-дьэрэ доҕоттор, көрүҥ бу, ханна кэлиппитин. Бүгүҥҥү былааҥҥа буллаҕына мотор арыыта уларыйар, коробка арыыта, маста арыыта уонна антифриз уларыйыахтаах. Томс Oil кэллибит, хатыҥ Үрээскайга баар. Ча уонна халҕыы хардах барарын көрүөхпүт. Эй, ньомута. Онно оннук олаа, Оннук. Баччына туга? Бу туох? Боростой бээтин мотор аһыдьар. Туохтаан уларыы инньэ барбата. Хаһыына бу барда оннук килэбэчи аһыдьар ыраас буолуоҕа. Мечтаю, мечтаю оннук ыраас буолуоҕа диэн. Аны маннык боростой Москвы буоллаана хайыр хэрэхтээх оннук. Ыстара-ыстара хуйаар, манна кутушкатыгар, чүмэчилэригэр, иннии курдуган ууһаҥ-ээһэн, генератор ыһаҥ-ээһэн хэрэхтээх осоннук көрхөрүнэн боростой хуйар. Арыылар таранар бу. Хаһан арыыталарыйбытым билбэппин атаак. Мин бу массыынаны буоллаҕына январь ылбытым. Уонна хаһай майча июньтэн хүрдэн хаалаабытым. Уонна ыллартара иликпин. Хаддах туруктааҕын билбэппин. Аңаста дина. Туох арыыта кутуллайдара миллион ба? Оо, билбэтим эҥэ. 5.40 кутуохпут дии. Аха. Обычно оннук куталлар. Ата ханнык этэй били полусинтетика инне урдета да? Кимниэн эбитэ буолла? Синтетика. 5.40. Мгм. Расширение-то эн хоп буолан. Дьиэрэ, туох арыыта диэхэрэ буолла? Өссө били хаппахпынан емер киһи дуу да? А, тахтаабын бастаан хайыр. Эмского күского диэчи. Хап-хара, хап-хара. Ата кинигэтинэ буоллаҕына 5 литра арыы киирэр курдук этэ. Ата үксүн бары 4 литра курдук куталлар эбит. Түөртэн эрэ кыратык тахханы. Мин сырайым мыктам олорор да онно. Оннук. Дьэрэ даҕаттар. Массыына маннын атаак көрөлүк эбиппин Атыылаһыахпыттан маннык подъемникка даҕаны маннык дьаамаҕа да киирэ сылдьыллык эбиппин. Ол иһин аллараа массыынам хадда туруктааҕын билбэппин бу. Онну курдук манан бардахын арыы тохтубат не диэн маннык опа опа опа. Көрөбүт онно. Маны көрүү хайыҥара да аттар бу. Маны кэлин устаар эрэ. Бу уоллаана Москвич бээтин Быхлова кэлбитэ. Онно ол атыылаһар бар эппиттэрэ бу манан туора Быхловын олортубут диэбиттэр ол иһин тыаһаатым маай. Бу манна кардааны миним бу хаддах туруктааҕын билбэппин да. Онно хасынайыннаары дьон. Туһин крестовина мин шөй быһылаах бу. Аһара хамнаабат. Тю-тю-тю. Шөй быһылаах. Өссө бачча жаамалаардахпына бутуохтарбын тардан көрөр эбиппин кэлин. Бу уонна туох аас кылыртыбытым. Амыттаһаатар, түөрт штука амыттаһаатар ыларпытым. Газа масляный диэн амыттаһаатардары олордубутум. Нива геннere хэп түбэһэллэр эбит. Ону булардалаабытым. Уонна бу мастаары ыталарыйыахтаах бүгүн. Ра уонна буоллаҕына туох хайыахтаахпын. Бу ручнигим торуоһаадьа. Ону бу ручнигим торуоһун регулировкалыыр киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо диэтэр ручнигим маш үлэлээбэт. Онно курдук эргэһэттиэх курдук. Онно бу коробкалы арыы толоруйахтаах бүгүн. Маша, анаһаатар эрдэ биллибэтэхтэр. Дьэ, доҕоттор, көрүҥ бу табаарыспыт Николай Түгэн массынатыгар ары туталлыт арыылар тараджар хардахтары буолта. Үчүгэй үчүгэй эбит. Бу баскытын кэллим. Боруобалаатым. Билайнаан көрөн баран тыһын. Көстөн иһэ бу. Но обслуживаниелара ол курдук. Да, ору иккиэн аны туоты, иккиэнтэн ылартар кэллибит, иннигинэн 5 тыһыынчаны хүүрдэ иккиэнтэн кэлиэхпит эмиэ диэбит. Ча. Дьара доҕоттор көрүҥ бу фильтр арааһа бар. Бу FQ диэн туохтара мен жестко биллэлэр ди бу фильтрдар салонный фильтрдара бааллар, бу манны бу масляной фильтрдара эн арааһа барыта бар. Онно улаана бу бары билэргэ курдук бу манны фирма эмиэ бар. Баршы бу фирма эмиэ уруу турукуттан иннигинэн көрүҥ бу доҕоттор. Фильтр арааһа барыта бар, араас массыына бардыгар. Уонна буоллаҕына ханантан этэр буоллахха бу Томс арыы официальный дилердара буолаллар. Бу Хатыҥырааскайга бааллар. Бу фильтр бу буоллаҕына Озонтан заказтаан ылбытым. Москвич запчастера буоллаҕына Озоҥҥа уонна Wildberries-ка иһин бааллар эбит. Манна бу Дьокуускай куорат маҕаһыыннарыгар олох аҕыйахтар. А так бу Москвичкиэнэ бу наклейката бу сылдьар. Туттара онно сыһыраастаача онно тылыкка. Бу сылдьар люкс бу фильтр буоллаҕына люкс фирма. Москвичка диэбиттэр ГАЗ-24, чэ короче араас массыына барытыгар бассар фильтр эбит бу. Иннигинэн бу фильтры Озонтан заказтаан албытым. Озон доставката миэхин түргэнэ. Хаһыйда чэ. Неделя курдугунан кэлбитэ бу фильтрым. Дьэ доҕоттор көрүҥ бу арыы арааһа барытаманна бар бу. Томус эрэ буолбакка Toyota арыыта бар, Shell Helix бар, бу Liquium Moly бар, онно бу Зебралар бааллар. Оны кытары Hyundai Alfa арыылар бааллар. Туох эмиэ бар эбит ол. Бу Kicks бар эбит. Тотаачылар бааллар ча араас арыы арааһа барыта баар. Ча арыыннан эрэ муҥурдаммакка араас бу автохимиялар, тэрээпкэлэр, ча арааһа барыта баар эбит бу. Мин көрдөхпүнэ бу шампуньнар игин бааллар бу, массыына хуйарга шампуньнар. Оны кытары бу Молли Грин диэн эмиэ бу арыылар бааллар эбит. Бу Молли Грин арыылары антах Владивосток, Приморскай край диэки эмиэ үрдээн хайыллар, биһирииллэр элбэх киһи куттар эбит бу Молли Грин диэн фирманы. Онно буоллаҕына бу отто антифриз, антифриз паар, полусинтетика, синтетика арыы арааһа баар. Уонна онно көрдөхпүтүнэ бу Томус отто бу бээлэрин арыылара тураллар. Бу 5В30, 10В40, 5В30. Ону кытары киирэҥҥит манна күүтэ таарыйа арыылар турдаххытына сылаас пүшөй кофе иһиэххитин сөп. Көрүҥ доҕотторо масляной фильтр бу буоллаҕына бу манан оруобуна ити аллараа сылдьар ону буоллаҕына убайдар кэпсээччилэр дэриэбинэҕэ сылдьаннар эрэ калияҕа киирэннэр оҕустараннар диэ курдук ити масляной фильтрдарын тугун барынан тоһотон иһин кээһэллэри иннигинаннар бу москвич ол тугун сөбүлээбэттэр масляной фильтр оруобуна бу маннык сылдьарын ол калиялаах туохтаах сиргэ оруобуна баран түһэҕин диэн Ол фильтрын хостоон эрэбит, блин, уонна фильтрын эмиэ арыйаммыт көрүөхпүт. Эрэйдэххэ эмиэ хабыс кибискирдээх хап-хара буолуп буолуохтаах. Уонна буоллаҕына иһитин эмиэ бээтин һууйан бараммыт бу хабыс саҥа фильтр олордуохпут. Граня хаддай? Үчүгэй да граннара. Муннуктара. Аа. Дара хамсаттахха. Көрүҥ ол. Хап-хара. Негр буолбут негр. Туган эте биле тугунан хүүрэ хажуу курдук та. Нефть, нефть хап-хара нефтинен биле отработканнан ин хүүрэ хажуу масына курдук буолбут. Көрүҥ доҕоттор бу. Хап-харалах. Билбэппит бу биһиэхэ хаҥнарыйбытын. Массыынам бараххан дьэ һуу диирэ уолу. Бу хап-хара миэхэ бу. Мантыкпытын тутан көрүөххэ эрэ. Төһө тэҥнэрий? Оруобуна үүдүкчү. Тэбис тэҥнэрэ эбит. Мэһэйдээппин куоттум. Короче, туох оттоох. Антах Приморский край, Хабаровский край диэки буоллаҕына өссө элбэх үһүүрдэн малларталар. Онтон биһиэхэ ораха иһиригэр 5 тыһыынча кэнниттэн уларытыҥ диэннэр манна рекомендациялыыллар де бу. Арыылартар профессионал уолаттар. Ону оллаан туох диэтилэр бу. Условиябыт атын диэннэр. Биһи тымныыбыт, сылааспыт. Молодцы гына гына турар бакыһын холбура. Онно эмиэ бile ыйырба арыы. Үйэтэ кылгаан биэрэр дии да. Оччоҕуна туох да, ди иккис туох туһунан эмиэ кэпсээр антах Чернышевская барбыт инньэ курда. Чернышевская, ага, Саханефтегаз туохха заправкада бар ди. Итинэн эмиэ Сибирь туох бар филиал. Эмиэ замена үллиир онно. Оҥоттор үллиир Оччоҕуна Дьокуускай үрдүнэн Томс икки филиала бар да? Аха, кибит. Онно иһин биир били официальный дилер буоллахха те. Онтон Томс ары уопсайынан ханныктарый? Япония. Япония. Туунан ысыттаран бензинин туунан дуһуйан диэбит туунанара. Курдуй туора аппарат баар эбит бу. Ону иттибит ону уоллаана туох үһү. Маны наоборот шубкунлаган арыы били көрөр туоххун шубкун онну манан төптөрү арыыгы маннык оботторунлар хээкэй баар эбит бу. Мен холобура биллим. Шө тема тема. Божар. Тема. Чай. Ана о хахалар кейнер да? Онны эбит. Бестужева Марлинскага. Твисти. Анырдык. Бу тема бар. Массыынабын хайдах ылбытым туһунан кылгас кэпсээн диэби курдук. Бу үһү тыллаах январьга тыласпытым массыынабын. Хаска тыласыппын кими хата кэпсээппин секрет диэн Манна туохтан бытым. Манна хатыҥыраахскайга баар дьоннортон атыыласпытым онно көрө кэлбиппит. Мин убайбын убайбын кытары сылдьабын. Кэллибит атыылаһа кэллибит онно буоллаҕына өссө киһи тиийэн кэллэ. Көрө сырыттыбыт онно ол дьоннор тиийэн кэллэр олор эмиэ көрөн киирэн бардылар иэн. Мин манна көрө сылдьаммын тугун сөбүлээбэтэх. Дьэбин моото иһиэбит эбит диэн бу. Крылота эти пороктара эн дьэбин моото буолбут. Ону сөбүлээбэтим иин диэн буолта эн онтон буоллаҕына убайым тиийэн ыйытта скидкалыыгын дуо диэн ол атыыһыт уолтан ыйытта. Ону оо скидкалаабаппын эһылбап буолахтына балар ылыахтара диир буоллаҕа дии. Сразу токуйдаан киирэн бардым ону мин оҕо ааспыттан мечта диир этим аны москвич массыыналаныахпын. Ону былырыын күһүҥҥүттэн көрдөөн киирэн бардаҕым дии. Ону ол хайаан киирэн бардыбыт хайыыбыт хайыыбыт диэн буолла. Онтон убай бар эттим хаччы иэстиигин дуо диэтим иэстиибин диэтэҕэ дии. Хэп-чалабыт диэн бараммытылан илии тутуһан аастахпыт. Онтон ол биһиги кытары кэлбит дьоннор ээ хэп-чап пахай диэн барааллар онтон биирдэ ол хобуоттаан эһэн көрбүппүт. Хобуоттаммыта үчүгэй диэн буолбута. Тыаһын истибиппит о, чэ онно ылабыт диэн бараммыт өйүҥҥү күнүгэр манипуляторга тиийэн бараммыт илдьэммит уура аастахпыт оҥорон аастахпыт дии уутун үүрдэн бараммыт дии урду кылгас кэпсээним аһара уһун кэпсээн буоллаҕала Праскына уһуйда фильтрбын это фильтр миһитин он деп прас фильтр миэстэтин оннун булла эриинкэ дии Биир эмит маннык нууча автопромуттан массыына кэлэн арыылар тараһдьыыта да барылыахытта. Так, туох тараһдьыытай? Э, Волга кэлэһдьыытар ба. Чочона би иккис Ноҕолло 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 арыылар куккулар. Кымматтар инди. Фильтргер арыы куттара. Мээнэ оннук нууча хэбэ кэлбэп бу арыылар дии үрдүк. Мара гаражтарыгар бээлэр ылар ыларталлар бу бээлэрэ дии үрдүк. Дьэ ити фильтр бу хаппаҕын оруобуна булан олордуохха наада дьэ. Итини олордорго ыарахан оруобуна булларарга. Так тугум кибискиддээх эбитэ бу. Бу хаппахпын манан арыйан көрдөхпө. Грязь эбит. Нагаар боҕодаттан куорар буо диэбит да. Арасаа иһитэ, арасаа иһитэ. Моросойдук. Миэ уонна так Көннөрү тугум баар? Э, уонна баар эбит. Хаамаара туол ыйдыр диэ үрдүк бу. Маны билиини хэҥээйэхпит, онон борун коҥорон ээйэхпит. Маны хата кырдык түгүн хата тракка хата Аа, именно ханаа курдук. Аны би ханнык ары кутарбытын токуйду турабыт. Да бу ача альфа деннер шөйдә. Ши. Шер я. Томс анаха. Интернетке көрдөхө 5.40 5.40 куталлар эбит. Бэһэн үөрү даатаабытым. Ото бу түөт э бу тураллар да түөттәэх түөт литрэлээх канистралар альфалар ген. Түөт сылай үс киирэр диэтим да. Ата онну курдук кумааһыннан Оны доливка доливка жорем буолну. Аха. Хараккая. Аха. Ча, оны ылан. Let's go. Альфа диэн могу. Э, арыны будар болуут. Ол би литрэлээхтэр бу дии. Аха, аха. Tehra астынара уло моторум барахам. Де. Бэһэ YouTube эми көрбүтүм мотор арыыларталларына биир нууча баар этэ онно еще хайыыр этэ блоп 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 диye озвучкалыыр этэ бile аһыы турар мотор аһыы турарын курдук Tehra хаһыты хаһыты хуудиire олу Сайынатын да? Аа эннаарун хайынжам бүгүн дьылаларбын иһитире оҥоһуннахпына диэбин хасын хассыр ханаалаах хасын доҕоттор Ньурбаҕа бараарыбын оҥосто сылдьабын. Өссө буоллаҕына былааҥҥа иннэ багажник бір икки көлүөһэ бырахтаһар дьабын ондукпун бараммын шиномонтажка оҥоттору багажникпын иилиэм. То диэтэр багажникпар дэриэбинэбиттэн кэлэр бэр массыыналар хапчаас дьэгэлиэм онтукпун баанан кэлэр бэр багажниктаныам. Уонна газ Суолун хайдайыт ол? Туоххалыы үчүгэй Баалаmaa үчүгэй ба. Ардаватахтар? Ато туохха? Гонна? Ата туох ба? Это хыдьалы была года. Туох гынар оттонор буоллаан дии. Инамаан көйт оҕутууларынан быһабыттан Ажын хуан надо диэбитэ. Мулаан наһаҕар баппыт. Алгыстааҕылаа дьылыахпыт ини. Уонна дойдум некке уолбун тутан газ диэн ба. Өссө бэһэ он бу электровентилятор олордуммутум бэһэ о. Олордум да. Аха олордуутум ити бэһэ бараммын. Гаврил Горохов диэн уолга массыына разбордуур уол табаарыһым. Манна эмиэ тугатахчыга ол уолга тиийэммин оҥостуутум гарааһыгар. Ол уол подгоннаабыта бу вентилятор, электровентиляторы туох ханнык эрэ Nissan киэнэ сылдьар. Ханнык эрэ Nissan массыына киэнэ. Аҕарда, аҕарда, здорово, здорово всем. Көрүҥ бу ханна кэлэ сылдьарбын, кимиэ тугуна сылдьарбын. Аҕарда олохтон подписка, лайк. Уонна Жигули ыһа сылдьар. Онтон Мулана? Темата диэн тачка за две пачки сигарет диэн. Целая. Мотор коробката буһатар. Так, маленькая экскурсия пойдем. Ана туран, кстати, рейска бар, у баудыр көрсен ахан болар. Кэлэн лыхта. Обменял, бу, быкки табакка эти машины. О, турар машина. Запечатанные, новые. Икки тыһынча хэтте хыллах, хыллаҕалар. Ол, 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 былыргы кэминэн, почти где-то сүрбэҕэ сөп примерно. Сүбэҕэ сөпкө. Ито, ито бу табахтары эн бир москвичкта. Красная СЛК ыспытым, ону олно бар этилер. Аны обменял на вот на машине. О, аны үрдүк. Бу Жигули сылдьар, онтон мин табаарыспар туох ордуна кэллим. Электровентилятор быһытар. Бу манна бу иккилээх ыламмын тутан көрдүм. Манна туох бар баппата. Радиатор баролонна баппата, аһар улахан, ол иһин буоллаҕына бу биирдээх ыламмын, бу манна ыламмын олордоор сылдьабын. Ол быыһыгар баарына сырдыттан бараммын, туох иһин ылаттаатым. Предохранитель ыллым, реле ыллым, бу сылдьаллар Предохранителлэрим бу сылдьаллар, релем бу сылдьар. Онон олордуна кэллим, бу манна, бу манан иннигэр баар буолар. Оны шүйде хойуттанар, хойуттунарын курдук, дополнительно электровентилятор саайар. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Көрүҥ доҕоттор бу ыраах айаҥҥа бараарыбын электровентилятор олортум. Өссө үчүгэйдик уубун хойутуннун диэн антифризпын. Онно буоллаҕына бу маннык курдук вентиляторым бу сылдьар электровентиляторым плюс-минус провод кэллэ биир маасса онно маннык курдук релени өҥөй олортум. Түөрт контактаах реле биирим буоллаҕына бу барда он өссө оннук предохранителлаатым. Ол барда бу проводтарым онно буоллаҕына бу манна холбоһукпун мин туох гынным бу тумблер көннөрү бороста. Манла муммубаттыыбын үлэлээн киирэн барда бу сылдьар тумблерым. Бу кэллэ манна курдук үлэлиир даҕаттан туран бу. Үчүгэй да хойутуннар буоллун диэн бу. Зая турар бу. Олордон бүттүм. Манна курдук предохранителлээх, онно реле, релелаах. Кэлэбит. Манабаттыыбыт. Чоҕуна умуллан хаалар. Дьону курдук доҕоттор. Аны табаарыспар Гаврил Гороховка кэлэммин оҥоһуннум аҕай. Махтал уолга. Аны үрдүк. Төрдүс туох барда? Төрдүс литр эбит. Ну, былыр туох баана. Любой арыыланнар куталлар баана. Туох хайдах баарынан дии курдук. Отон кутуохтара да дии курдук. Хоботтан да кутарыынан да хыдьыбыт москвич элбэҕэ буолуо дии курдук. Тестибэтиннэрэ. Но жарыына дьыллар буолаттар убайдар. Ону кытары холоотоххо бары небо, небо и земля дии курдук буоллаа дии. Which Өссө бес сүүһүн куттахпытына иһин маннык курдук буоларын бу идер. Онто хоттааман көрүк кудуса. Воздушная манна Товарыстар бар, подписчиктар бар, арыйаммын көрдөрүөм. Воздушный фильтрым ыраас этэ. Ол иһин уларыта хоромматаҕым. Хаҥаһа ол көрүҥнээҕин дьуута. Оннук оп, арыйабыт. Мудж. Диэбитим ханнары китти аалбыт диэбит. Ин ыраас этэ аҕай. Жигули инкен оны кулачы. А, барыта биирдэрэ почти бу. Эми люкс диэн уруктаан 21.01 ханнык массыына этэй? Ханнык эрэ эми Жигули этэ туох этэ ду? 4 литра 200 сүүс курдук буолла. Каһа буоларын иә. Көрүкпүт. Да пока. Оннун Москвичкар кондиционердаахын дуо диэн Инстаграммар үс киһи точно хоруйа дьута. Он шуткалыыллара дуу, дьиҥнээх ыйыталлара дуу мен күлэ-күлэбин хоох диэммин эппиэттиибин не курдук. Антан кэлэй москвичка. УАЗиктарга патриотка эрэ баар бо дии. Ханнык, блин, аныгы туохтарга да хуохтарбыт Буханкаларга, люкстарга. Да, хайы утту, эһиэх бүтүнне. Уутун хайы утту. Блин, хин хойдаҕа де. Блин, ити ити аалы ден тон. Так, аны булуогуттан иин ытыхнаадабыттар бу бу Туоттан аска кыһын тоҥорорбор оһоҕум туоҕуттан үөккээбитим. Уонна бу радиаторбыттан үөккээбитим. Радиаторбыттан ол үөккээбитим уонна ди туохтан. Ити Защитаны көрөй. Хойутан кэллим, хойуттум уонна өссө биирдэ гаастаан кэллим, онтум ременим хымнаалан эрийбэккэ дьүүлэбит вентиляторбын. Онно кэлбитим, онтон буоллаҕына иһин биир уум дэлби оргуй хатыыр этэ, ону радиаторбын уонна туохпун хуйбутум. Радиаторбын устамын полностью хуйбутум, термостаппын бэрбэккэлээбитим үлэлиир этэ, арыллар этэ. Помпабын ылан арыйан көрбүтүм, ама хом тептер хомуйан аастаам дьэ. Иппитиилэ. Ото ол ыраастаабытым, онто рабочий температура 69 буоллаҕа дии. Онно ол кутуутуубунан дьар дии урду. Арыйдым а? Аха. Уу! Фонтанчик. Блогер дьиҥэ хайдей доллар генен. Манна онно Улбатаҕын да? туоттан ото онно ол эми YouTube баһарааты ыппахлаата. Уогуттан хүрдээри. Онно изерей көрбөтөх баһылаат. Онно оһоҕуттан хайхарта. Иһиттэн да? А, иһиттэн. Бу дьар бу. Бу шлангат тыламмын хайаабытым, үрдүбүтүм. Маҥан үһүрэ маҥан хэтэлээх Уонна үшөбай Туора иһит надо, да? А, пятилитровый. Хомуттарбын мартылардар киһи. Уже там мала. Андроид инде Ага. Хамай киһиргиирим дьиһдэр диэбит. А, блин, убуот пол. Уода барара була. Но. А, сука, вот Термостаппын бэрибэкэлээппит. Уонна ол ютубунан көрөн иннэ биир тугу шланганы бу оһоххо кэлэр шланганынан тугу толорбуппут. Радиаторбун толорбутум халгыннаабатын диэн короче. Радиаторынан кутамматах. Онно оһоххо кэлэр шланганынан кутаммыт короче ол толорбуппут. Оннук Аха, оннук гынар киһи. Оччо бile халгыннаабат. Ата во халгынын хайдах таһаарар диэбит ол диэн да Болна кирер ол, а? Бу почти хайда 4 литр курдук таҕыста ди. Ата радиатортан. Радиатортан. Оны кең литре кирер ол. Нара аны буоллаҕына биһи уубутун хүртүбүт, бастатан туран радиатор алларааҥҥа пробкатыламмыт хүртүбүт, уонна инньэ оһоххо барар шлангаттан эмиэ уутун хүртүбүт. Уонна билигин халгыннаабатын курдук YouTube көрөн-көрөн баран буоллаҕына бу оһоххо барар үөһээҥҥи хаамы үөһээҥҥи шланга бар. Оны үһүөрэн баран наоборот бу үөһэттэн туохпутун толоруохпут, жидкостьпытын радиаторбытын. Оччоҕуна халгыннаабат. Let's go. Короче туох көннөрү ууннан массыына ордук оргуйар дии бары билэргэ курдук онто муолаан тосуол эбэтэр антифриз буоллаҕына бытааннык массыына оргуйар онто муола өссө туох эбит ардах уутун куттаххына плотнаһа туораатын буолан көннөрү ууттааҕар өр сылдьар үһү диэн кэпсээбиттэрэ ол иһин короче ардах уута эбэтэр муус уута буоллаҕына ордук оргуйбат үһү мана маннык кыммытым ааспыкка таранна дьэ крутой боронго паар де иннаханнара бырахпытым Или бороссы боронкабыт, эн ыламмын изолентала ээстиннэрбе. Оны үөһэттэн угуп. Таммалаабатым курдук изолента барда сайбыдым. Ханнар уу баар дии курдук. Баһасы да халлаха дит. Ити аһаҕас буолуохтаах. Аһаҕас аһаҕас. Ду үчүгэй до. Оҕо дьон бензин баһана. Сайып, изолента. Бар изолента. Хадах кымыккын? Просто тутан бараҥын да? Просто били халгыннаабат нere курдук манна сая эстэх хотя. Мыртахынан дохтуот нere курдук. Приһинен кутабытты. Билбэтим исприһин улахан да. А, короче. Хас литрелээҕий дии. Полтора. Уу, чоҕуна тоҕус тоҕутар буоллахпыт. Күнү богутук Күнү богутук ханаана диирди. 9 литрени кутарга. Дера туохоос варианта. Астыга хоһооста. Главное алларааттын. Изолента. Хыстарабын тоҕостугуйду. Буолла да. Хайа бит. Алларааҥыны оһох киэнин тардыбытыҥ дии. Дара, кэпсээ эрэ бу. Туукутан эрэ бити. Антифриз, датачи. Хас киирэ диэтигит? 9 литра курдук диэллэр. Эми YouTube-ка көрдөхпүтүнэн 9 литра курдук туох киирэр диэн. Охлаждающая жидкость. Бу түөт курдук хаккынарын да билигин. Кутар бу таһынан барай дии курдук. Дьэрэ дьэрэ дьэрэ. Морс курдук, морс. Так, аны Дактара туохутун маны алараал нери бипе. Әрия. Бар дэрин биппет. Да, бар да бар бахла. Мантыкабыт хабылах турар да. Аһаҕас ту. Аһаҕас кутта. А, аһаҕас туруохтаах. Аһаҕас туруохтаах. Бастаан аһаҕас туруохтаах. Нара кыратык кута түһэн баран. Инне кэлиэхтаахтар анны кытар. Аха, инне кэллэҕинэ ылан самаҥнаһыахтаахпыт. Онтон радиаторга барыахтаах. Оо, массыынам төһөрөн хайыы турар. Үөрэ турар. Көннөрү уу иһэриҥ дуу, натуральный сок иһэриҥ дуу диэ курдук. Айыкката. Нара, тохтоон эрэ хара, хеменнан пробкаларбытын көрүөх хара. Аларааҥын үөһээҥҥини. Каабай дии турбат ine. Аны көрүөх хара. Шөй. Шөй де. Шөй. Мен шөй бала. Так, сабаргар иһиттэн халаганда. Аха, иһиттэ. Чугаһаанар эрэ дуу? Түөрт аҥаар литр курдук. Чэ, почти 5 литрени булкуттубут. Даҕаны туохпутугар тиийэн кэлбэтэ, манна анньан кэлбэтэ булуохпутугар. Дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Онтон бу туга турар да чоҕуна? От күөҕэ турар дуо, эмиэ кыһыл турар дуо? Антифриз. Онтон туох атыннаахтар уопсайынан? Кыһыл уонна от күөх антифриз. Температуратын туохтаах буолар Онто арай түү-түү туоҕура түгэҥҥэ ууну да кутары кытары биир буккуйаҥ. Аха, кутаҕын. Буккуйаҥ хаап буо дии. Ууктаҕын. Уу кутуллары тохтуома. Хайа мерер бу. Разбавляйся буолан мерер да. Чугаһа пухтаата. Утаппыт массыына. Иһэр дэһэр. Тыгыр Ханнара тыаһаата. Метрээбэт таһоос чугаһаата ола. Радиаторга тиийдэ, быыта олох чугаһаабыт. Точно аҕаста. Тохтоор, баран көрүөм эрэ. Тохтоор, бу бу уонна Тохтоор, хамнаабат. Дьэ, э баар эбит. Хап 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 хап. Э, это мадда. Вот. Бу алаата кэлбитэ үчүөбүт. Билин очоҕуна аха радиатор туолара хаалла. Оу! Хас буоллай? Хэттэнин кутупта. Ага. Массаж түстэххинэ баар бар арыды. Массаж. Давай, ровно, ровно уровень бутта. Кытыкыдан берет. Уровень. Блин, манна. Хайы бутта. Изолента узулан баран. Батарейма хэвэтте. Онна кыргы дьүбү хэттен нугуду хуп. Кута дьүһү тутул урулу дии курдук кыратык. О диэтэр манна халгыннаан халаалар бу. Успейдан успейдан о хоханаада дии курдугунна. Хайакада тиэр буонги. Леданы хайырны. Анням. Де. Кыракыйдылы каплера түстэ дии курдук. Манна кытык өттө. Манна кыратык кырык карата. Тим бар так. А, кыратык. Маны стамны. Қара, көрік қара. Айдалла. Астык де, астык. Дері, бұргынларын көрөбүт да. Э, антык оны бір екі қарады. Шүй балақты. Дері, если что, қатым. Ага. Раз, два, три. Чахы! Четко. Бәрі чавкада болады. О, билигин. Хауссаңары ванна хайталы турарны поршындар быстырга хауссаңала. Бодjar бу. Альфа 540 Made in Japan. Манныгары куттубут бу. Кахайда 4 литра. Толору киирде, оны 5 литреттен жоо бачча курдук киирбит бу. Ол быһыта ха 4 4 аңар мул хаспыта болот, а. 4 аңар литр курдук киирде ары. Фара мун лаалбыта хараңа кэллэҕим дии. Чүмэчи уотун курдук онно онтон барахсааллаҕа дии. Это аккумуляторынан дьэн газтаан кэллэҕим дии, база бардылы. Онтуга кэлбитим уонна бээһэ ол туох уларыппытым. Шоколадкатын, щеткатын, ата щеткатын иһин баар этэ. Оны уларыппытым уонна биир маннык жоо сылдьар. А так бээһэ холобура эмиэ хараҥа ол сүүрдэн кэлтим даҕаны ол холобура үчүгэй газтаатахха ол аҥаара диэби курдук. Хорошо, бада өлүннэги. Бүттү. Когда было? Дьэрэ-дьэрэ көрүҥ ол доҕоттор, о. Коробка арыыта сүүрэ турар, хап-хара. Томс Ойл уолтарга кэлэ сылдьабын. Хайа бүттэ да? Хайа бу, олохтаргыт оһох үйдэ дьиппин дуйду. Уолтарга кэлэн коробка арыытын уларыттар сылдьабын, мотор арыытын уларыттардыбыт, онно антифриз уларыттардым. Онно кэлэн мин уолтарга мэһэй-таһай буола сылдьабын, бу үлэлииллэригэр диэбитэ. Во, во. Анырды. Кала битаалыш леди. Да. Кала арыыта хуох эмине дьиппин дуйду. Эсэһин бар. Уонна өссө икки сиринэн арыллар этэ дуу тиннэ. Е? Үөһэттэн бар идим. Аха. Аа. Бу үөһэттэн кутаҕын. Аа. Аллараа өттүнэ мөһөллүҥ дии. Бу биэрдим. Аха. Хана ытатаан тутааспын да. Охтааны коробка барарыта уоха дьыыппын. Отахайах литрэ да түспэтэ дии курдук аппаайах түстэ. Онон аха дьыыппын уохата вовремя дии курдук уларыттарын эрэ мыһылаах. А так туо этэй айаннаан иһэн хайаатахпына үчүгэй скоростка киирэр ээгин диэби курдук а так задний дыр бар кыргыйда хырк гынан тыаһааччы а так ол барыта москвичтар ыарыылара диэччилэр задний дырга оннук үөһэ анньаҕын дьэ онно ол задний инник тыаһыыра ыарыыта диэччилэр Хас киирэр ола үс иин да. Тора оны интернет туху хара. Кыккараны кутары балаады. Марын көрдүм нааны. Москвич 2140 на залил через воронку балар баш үөһэннэн куппуттар де. Э, Почти вверх не проехал километров. Ойоҕоһунан кутар туохтаах. Онон кэлиэр дылы кутаҕын онно. Аха. Хас киирбитин хуруй батах түгэ. Ол кутан куттахта көстүө. Мгм. Ха? Аха. Оннук кутуохпут аха. Наһаа өркөтөһүннэр дүүттэҕэрдэрэ. Коробка марыта бу. Тыаһын истиҥ итии үҥрүүшү тыастаах булук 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 гына. Көрүөхпүт эрэ ханнык арыытын билигин. Бодьа арыыбыт. Роснефть Кинетик 80 В91 минеральное трансмиссионное масло Роснефть. Нуча, нуча маснатыр, нуча арыыта кутуллар коробка. И? Дьэ бу хаһый? Полтора литра Көрүҥ бу. Коробка арыытылар ядырар. Аха, балтараалаах, балтараа туох арыы бар да киирдэ бу. Өк, кенгирге хаалбыт эбит. Литр эрэ курдук киирэр эбит. То те? Литр эрэ курдук киирэр эбит. То кэллэ дии уже айаҕын оччо. Кыккыры киирэр да? Манын кытта хабин эмиэ кыккыр кеспитиһинэн ыгаасвитэй. Для информации в КПП заливается масло количеством 0,9 литров. Короче, литр, ага. Задний мост 1,3 литра диэбиттэр. Дьэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Оннук доҕоттор, минуһулар бро. Көстөбүн да мин. Литре курдук арыы киирэр эбит коробкаҕа. Эмиэ бу YouTube-таатыбыт, уонна испириистээх туһунан анньыыппыт эмиэ литре курдук киирдэ. Манна кинигэтинэн эмиэ 0,9 литра киирэр диэн. Уонна кэннээҥи муоска буоллаҕына 1,3 литра арыы анньыллар диэбиттэр. Онно оны оннулардар бахаалла алларааҥҥы муос киэнин. Кэннээҥи муос ча гаалара. Хаһан еще вадик. Чапчика вайды хата биһи үөрүүтүгэр хөллаалла. Рыгыддык ол киигирбитинэбит. Маста арыта уларыйа билиге. Ол алларааҥҥы сливной тугун ыраастыы турар. Сливной болтатын. Дьэ бу хаппыт буолах. Бадараан да барда. Шы ол тэрэрийбиттэр буолаа убайдар. Эрдэтээҥҥэ хаһаайын буоллаҕына. 1905 хасарыһыллааҕы дедушка аатыгар, оҕонньор аатыгар хорулла сылдьыбыт этэ бу массыына. Онтон ол бэйэм ааппар туруордаҕым дьэ. Ол ыччат эрийбитэ буолуо дии курдук. Дьэ, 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 дьэ. Барда уһула. Туораҕым сааһым барда. Да. Ата бу жары буо дии? Аха. Маннык жары бара. Тоҕо кирей бу? Тоҕо хүрэй бу? Тоҕо да бу стаас ылартыбакка жуута инние курдук. Биир сылай үс литр диэн кинигэтинэн хата баар эбит. Главное баар эбит. Төһө да кирдээх буоллар главное баар бу. Буларпытын да? А, амортизатордарбын күт тоҕо суунтаадыларбын. Нива геннер олорбуттара. Бородной да? Доктора? Тоте? Рессора? Эй, рессора наваш тыппатам. Родное дело, да? Газомасляный Нива генер ровно олорор эбит. Кыргый икки дуу хасту хантымыатырынан кылгас этэ Москвич киэнитээҕэр. Но кыргый занижайдан эмиэ бит икки хантымыатыр дии курдуга. Глушители не ылартын да? Бу уже ылар иһэр дьарытылар бар. Туора ген олордууттар де. А, итини ха ини олар тараары оны роуна. Күлүһэм тулуһарны өссүккэ хаппааскалаах баран эрэ. Кэнтэ тутар да? Тутар аха. Иннээҥҥитэ дисковай, кэннээҥҥитэ барабанна. Ааскол хашыйдатлаабыдым. Кынан баран уҥ эннинээҥи дискам үөһээ анньар туга хараабаммах дьарыта биир өттө. Иин раз хоҥнор атааппыт хоҥнубатаҕа. Дьэ. Дойдубар маалгай гылы тиийэрини диэн буолбут андах тиийэн атын москвичтан устан. Э, малгайгы этер бара. Сол бар да Бар ha. Отон туох миллионниктара жууттара. Такси суолтара ха. Хамыр ото биле бастыга хамырдар галуа. Үрөхтөрүн. Ото ол понтон туруорбуттара. А, да. Аха. Оннегынан ол кыракый масына ол дойдубарлы тиийбитэ. Ол иһин мин туоххата баран иһэн өссө Хаҥаласка сылдьан ааһыахтаахпыт. Ньурба Хаҥалаһыгар. Ынахсыт диэн баар дии. Онно аҕай хонон баран ол дойдубар таккыахтаахпыт. Мин хаҕа дьоллоох киһи бүгүн ох диэби курдук. Ханна уонна Москвич манна курдук үчүгэй автосервиска маннык замена масла Томстарга кэлэн ылартарый диэби курдук ханнык Москвич дьэлигэ буолла диэби курдук. Бензини хоох ыдыр. Манын уолаттарга ис сүрэхтэнэр улахан махтал. Ити хас курдук ыддары? Кып-кыра киһитир. Ханна 0,3 курдук ыдыр. 0,3-тен кырдык кыра. Тун аяғынан кэлиэн кутаайпа. Олордор киһи бу брызговиктар оригиналлары. Оригиналлар АЗЛК диэннэр хуруктаахтар бааллар. Уонна ханныгара 412 духаннык москвичка Москвич диэн хуруктаах брызговиктар. Ваша көннөр эриһин кэлэр олорор дьыллар эриһинэн. Хана. Бу почти кэллэ Секукканна хайымана. О, бу кэнниттэн хайыам. Аллараа киирэммин кардааммын тардылаан көрүөҕүм. Төһө тардылла сылдьарый, кыракыйдык күлүүстээх киирэн анну кыракыйдык бачча дьаамалаарыгар туһанан аллараабын киирэн өҥөйүөҕүм. Амыттаһаатардарбын ол тардыбыта буолуом. Кытаанах тыын дьылларын кардааммын көрүөм. Эмиэнна. Туох ылбытым? Тамараттан дьиэммин туох ылбытым? Оннук хырайга үрэр, бэнтэлээтэр, перекуриватель хайыр. Хаса тоҕус мөһө хаскар хаайбытым, онтукпутун ылан олордоойох бидиннибитиэ. Бэнтэлээтэр туунан анаан көрүм. Трасса устунай наанеҕе асфальт бит аалар, оны улахан масналар аалар. Ол булын хийин. Ол иһин үспедан дьин хаба кухханаада, онда вентилятор хоп баһаан не үрдүк. Ол гэллэ. Да, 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 да. Все, чики-пики. Олеан хаһыты-хаһыты барар баа. Сахасын трассаға 95-тә бензин куттар киһи. Хаһыты-хаһыты ола. Да. Да. Чикет. Тугун хөллөбүтүй да? Баша тугум боско дьэрдэ. Крестовинен болталара дии курдук. Төрдүннэр боско дьалар дии. Жа бу биир ырыттан. Наха ровно көрдүм дии. Ытатаҕа буола сыппынньа. Бу кыккырта берекпиз. Кыккыра калды да. Э, бардын кута хэрэг. Аа. Бес ровно кирер. Күн эргииринэн кутуохтаах маннык. Оннук эргит-эргитэ алгыстыы алгыстыы гын онно оннук. Алаадьастыыргар күн эргииринэн кутааммыт онну курдук айыккада. Оннук илииҥ таһынан онну кутуохтаах, онну иһинэн кутуохтаах. Айык. Ровно, да? Уровень. Уровень! Эрима уровень дииллэр да. Аны урды. Та? Таһары хамаснаны. Мойка агырый ыстарарым да. Чара жолус. Кәпсә манна туох арыылар баалларый, ханнык дойду арыыларай. Дьиҥинэн арыы бар, эн арыыларбыт бааллар. То биһи основной арыы диэн Томс тыла дии. Хаамай бэйэбит арыыбыт. Так, Томс, Япония, Ваханга бит хаҥары. Альфа бар, эмиэ үчүгэй, били бюджетный хаус, чэпчэки хаус сыаналаах. Эмиэ японская, эмиэ бэйэтин үчүгэйдик көрдөрөр дьэр. Үчүгэй, онно табы Toyota арыы бар, Shell бар, Hondалар, Hyundai'дар арыылара, коробка арыыта, хин бар арыыбыт. Онно ол туох эмиэ баар эбит дии, автохимия. А, табы. Мойкабытыгар диэн маннык били кыралаан маннык туохтар тряпкаларбыт, химия, маннык маннык. Онно уолаттар стористарыгар көрөттөөбүт ме мойкалара хаамый чоккой пеналаах эбит дии оннук стористаабаттара дьону бэрибэккэлих таххан тэһэ үчүгэй пеналаахтарын дии курдук. Онну кытарат бу антифриз Антифриз, коробка арыыта антифриз. От эти санкционный арыылар бу бааллар дии. Билигин киирбэт дииллэрэ ол туһунан өссө туох хурахтар бааллар ятта. Ол сайынан туох эйин киирбэккэ турар дии мобиллар игин хохтар да билигин. А, биһиэхэ холоро биһиэхэ оннук барыылар вообще охтор. Зебра бу холоро олох вообще оҥоһуллан бүттэ бу билигин зебра оннутугар. Дьиҥинэ зебра эмиэ үчүгэй арыы. Он зебра оннутугар бу Томс, Томс кэллээйи. Кинини халбыйар дии курдук үчүгэй. Бэйэм иномаркалар зебра тахжывна идемицу 5 30. Билин зебра оҥоһуллар. Томска кахар буолуп таччоонаван тайна диэбирде. Сөп онно того ыалдьыттарга анаан да. Зал ожидания кофе вот, холодные напитки, босхо чай. Аччоно туох те? Кофе кэтэһэллэр. Бухас арылуу ките. Бухас май май аҕылныатын арылам тиийчэбит. Онтон иккис туох эмиэ баар диэн кэпсээбитиҥ дии баарын. Ханна адрес кете? Чернышевского Саханефтегаз бар дии. Итиннэ эмиэ бу авторитата хаҥарды арылыыта. Оттор эмиэ үлэлии дьаллар. Чараны таһдьа тахыхай. Автомойка туһунан кыратык кэпсээрэ. Хас бокс баарый? Так, оттон бу заменабыт аттыгар туохтаахпыт, автомойкалаахпыт, самообслуживание. Икки грузовой бокс кене бар. Грузовой массыналар хуналлара улахан бокстар. Онно түөт, бу түтүөр эмиэ бар. Түөт легковой массыналар хуналларын курдук гына. Тугунан картанан принимать дегет. Обналичный вот, ага. Онно та пылесостаахпыт ол. Пылесостаналлар. Барыта асфальт. Бу асфальтлаппыт. Оннук курдук. Онтон адрыһы өссө көрөөччүлэргэ чопчулаан этэрэ бу ханнык адреска туруобутай? Хатыҥ Хатыҥ үрэх 6 километр 91 А диэн адреска. Хүндээ үчүгэй доҕоттор, парковкалары иннин улахан бу. Улахан массыыналар уонна ти үрдээн биһирээбитим ити туох эбит. Улахан массыыналар эти хууналлара. Мээнэ мойкаларга хуохтара. Инде улахан төһө баар улахан фафтар, шахманнар, улахан массыыналар киирэннэр еще айды хуунан таххаллар эбит. Эра доҕоттор аны арыылар гаражка, бокстарга киирэн туробут. Онно кэпсээрэ, туох-туох баарый бу кэннибитигэр. Так, оттон маннык икки бокстаах арыыларытар станциялаахпыт. Иккиттэн фильтрдар, массына фильтра, араас массына фильтра барыта бар. Салоннай, воздушный фильтр арааһа. Массына гена үксэ барыта бар. Онно бу халыстан арыы уота келле да. Э, бу хаҥарды поступление хаҥарды аҕаламмыт билин сааһыланыахпыт бардын сөйдүк. Бу доҕоттор. Биир хылый бочка 5 в 30 турар Томус. Можно или можно? Обналичиваем. Туда проходите, в магазин. Көрүҥ доҕоттор бу. Жестко хойуу пена. Астыкпыт астык дии. Уолаттар мойкалара чокка эбит пена талах. Тема дии да улахаҕарда дии. Ханнык даҕаны мойкаҕа оннук элбэх пеналаах мойкаҕа точнее сылдьалыкпын. Олоҕарда эбит пеналара. Астык дии астык. Бу туохтара уонна еще көрүҥ доҕоттор бу сорох мойкаларга туох дии. Маннык эргичиҥни ыһыртаххына оннук шлангалар иҥнэҕалар дии манна оннук буота эбит. Үчүгэй убай оннук эргийэр эбит. Уонна көрүҥ доҕоттор бу. Көрүҥ эрэ үөһэ ол. Кыра массыыналар мойкаларыгар бокстарар киирэн турабыт. Уонна ол онно иккити бокс буолан улахан массыыналар кэннэрэ. Көрүҥ бу уонна доҕоттор. Үчүгэй убайа хайаабыттар эбит, чохуоллаабыттар эбит улууспатын дьэ. Сорохторго маннык куотахпыт да уонна хаччугаллар эгин туох баай буолар дьэ. Кирдээх уонна били куһамаан хаппахтаах эм буолар дьэ. Бу еще удобный хаппахтаах эбит бу. Инньэ гынаммын ис сүрэхтэн махтанабын Томс компанияҕа, бу Томс Oil хатыҥ үрэх хабаалларыгар ынырык үчүгэйдик арыы уларыттылар, антифриз уларыттылар, коробка арыытын уларыттылар уонна кэннээҕи мастаам арыытын уларыттылар. Ис сүрэхтэн махтанабын уонна хассын дьэ күүтүүлээх айаммар турунан эрэбин, дойдубар Ньурбаҕа уонна бу кэннибэр турар красавчигынан, москвиһынан айаннаан тиийиэхтээхпин. Инньэ гынан ыраах айаҥҥа турунарбар күүс-көмө буолбуттарыгар ис сүрэхтэн махтанабын уонна арыылартарар хайыыр буоллаххытына хайаан даҕаны бу манна Томс Ойл кэлэҥҥит уларыттараарыҥ. Кыракый эриһиҥкэм түһэ хаалла. Ханнык даҕаны мойкаҕа эмиэ бу манныгы көрө иликпин. Бу чуобайдык бу бистэлиэккин уураһан оолонно. Уонна кэлиҥҥэ маннык кэтэрдэн кээһэҕин. Ото оннук хорохторго маннык массыынанан киирэҕин. Онно ынырык пайда онно халыбыраан турар буолаллар дии. Ону массыынаҕын манна анньан киирэҕин дии. Манна шлангын бүтүннүү оннук таарыйан ааһар дии. Манна оннук буота еще адиккалаҕын бу. Уонна оннук уура эһэ. Мен мехаҥа бассыын көрдүм бу. Уонна туох эбит? Ыныры көр, көрүҥ бу, маны көрдөрүөх хара бу. Үс мэһээги укпуппут. Хорох мойкаларга буоллаҕына туох дии, үс мэһээги угаан, уонна ыксы-ыксы хуунаан, уонна хаччыҥ бүтэ аалар дии. Мин көр бу үс мэһээги укпутум, уонна буоллаҕына бу билигин пау э, аха пауза баттанан турар, уонна буоллаҕына туох короче, ыныры көр ыһар эбит. Ол иһин көрүү бу. Даже бүтэ ааллым, инньэ гынан бу хаҥа барда дьа. Инньэ гынан уута уу уонна пена ыныры көр ыһар эбит. Лайк, лайк, лайк. Көрүҥ уонна бу ынырык удобнай тэрээпкэ ыһыл инчэтэр баар эбит бу. Рукомойник боростойдук бу. Рукомойник. Маннык туох дии орохторго. Боростой обычный маннык кран турар буолар дии. Туота обычный раковина эти квартираларга баар курдук. Олор буоллаҕына орохтор били тугайын адьамы буолаалар дии. Эриэр маннык хээкэй дии курдук. Онто итинник үктүүрдээх ынырык удобный. Тээдиҥнэ сразу стаммалыы турар дии курдук. Поликтарбын хотуом уонна инньэ пылесостан аккуохпут түргэн маайдык. Пылесос бэрүө кэлиэхпит аны. Мүнүүтэтэ биир мүнүүтэтэ уон хоккуобай. Инньэ билигин пылесос проверкалыахпыт. Пылесостара ынырык күүстээх эбит. Чокка саайар эбит. Жестко күүскэ оборор эбит. Пылесос. Дьэ доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, хайаан даҕаны сүбэлиэм этэ, бу Томс Мотор Ойл станция замены масла бу хатыҥ үрэххэ кэлэҥҥит уларыттараарыҥ. Фильтр арааһа баар, бу оннооҕор москвичка кытары мотор арыытын уларыталлар диэби курдук. Ону кытары антифриз уонна маста арыытын кытары баар массыыналарга барытыгар уларыталлар, баар массыыналар кытары барыларын кытары үлэлэһэллэр. Инньэ гынан доҕоттор, кэлэҥҥит хайаан даҕаны сылдьаарыҥ, мотор моторгут арыытын уларыттараарыҥ. Инньэ диэн сүбэлиэм этэ. Чэ, махтал Томс Мотор Ойларга.